All right, ji̱ gɔal Kuɔth. Malɛ, malɛ, bia kɛ mal, ci nɛ yɛ ner kä ci nɛ yɛ welcome kä Nuer Sabbath School Ministry in kɔn a lät kɛ ŋi̱i̱cdan kɛ bok ca̱ŋ lɔ̱ŋ mɛn kɔn ji̱ da diɛny. Canɛ ti gɔw canɛ kɛ liŋ rɛydɛ ni wen ɛn te ti kɔn kä juɔk in dhiecdiɛn. Ku kɔn lɛ review. Kä jɛn juɔk mɛ ci than ti ciɛri ci kɛn lesson ci kɛn ŋun. Ɛn juɔk mɛ ruac na kɛ dee Bible dee kuɛni di. Dee Bible dee kuɛni di. Kä bok la rɔ dee kɔn pi̱i̱th di kɛ maran kɛ Kuoth. Piɛthdan maran kɛ Kuoth. Jɛn ruac kɔn jɔɔdɛ mɔni. Ti Pastor Gatcut kɛ kɔn kɛɛl gua̱a̱th mɛ. Bɛ kɔn bɛ luäk kɛ bi kɔn ŋi̱i̱cɛ kɔn kɛ jɛ bi kɔn bɛ liŋ. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ jal in jäl kɛ yɛ kɛɛl kɛ nɛy. Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Baba ci nɛy welcome yɛn ɛ yɛ Kuoth kɛɛl kɛ bi nɛy bɛ luäk. Kɛ ni̱n tin ci pak tin ka̱n kɔn ŋi̱eec kɛ bi summary diɛn bi cu bi ŋun. Ɛn bia yɛn ɛ yɛ Kuoth ci lɔcdɛ tɛth kɛ time mɛ. Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ ji̱ yɛn ɛ liɛŋ diaal tin bi liɛŋ. Thank you. Malɛ, malɛ, ji̱ Kuoth. Banɛ gua̱ndan ni Kuoth la tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɛ wi̱c korum kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Ce̱tkɛ mi la kɔn a lät ni wän. Kä ni̱n ŋi̱i̱c kɔnɛ. Te kɔn kɛn ŋi̱i̱c rɛwdɛ. La quarter rɛwdɛ jɛn te kɔn thi̱n ɔ. Mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ rɛy juɔk rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱. Ɛ piɛthdan maaradan kɛ Kuoth. Ma dee kɔn jakä maar kɛ Kuoth ɔ jɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ. Cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ ruac kɔn kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn kuɛn Bible. Jɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ. Lar yɛn diaal tɛth lɔaac kui̱ni wa diaal tin ta̱yɛ thi̱n tin bia nɛ mi wä liŋ kä bia wä guic thi̱n. Jɛn ciötdɛ ni ca lar yɛ. Ɛn cuɔm ni rɔ kɛ ni̱n ti kɛ ni̱n ti kui̱c kɔn, pek in bikɛ kɔn naŋ thi̱n. Kä kɛn tɔ diaal ti ce̱tkɛ tɔ ŋäc kɔn kɛ tɔ kä Bible. Kɛn din bi kɔn moc kɛ buɔ̱m lɔaac kä bikɛ kɔn jakä wee wä nhiam. Ɛn cuɔ̱ŋ ni bum. Thilɛ ram mi ŋäc cäŋ kä thilɛ ram mi ŋäc thaak. Guɔ̱n Kuothdan kɛ pek lɔaacdan ɛn walɛ. Min banɛ, min ruac kɔn kɛ kui̱dɛ ki min banɛ luɔtdɛ lat. Kä ŋi̱i̱cdan wanɛ mɛ jɛn kuën duɔ̱ɔ̱p in kuɛn kɔn Bible. Duɔ̱ɔ̱p ca ka̱m kɔn ɛ dee kɔn kuɛn Bible. Pan min ban rom kɛ wi̱dan bi kɔn jɛ kä Isaiah. Cio̱kä 55 bäth 11. Min ca lar kɔn wunɛ. Isaiah. Cio̱kä 51. Cio̱kä 55 verse 11. I mean. Cɛ lar wanɛ mɛ kä cio̱kä 55 verse 11. Ɛ jɛn ni ɛ jɛn ta̱a̱ in bi tekɛ ruac in bä lat. Cɛ bi luny kä ɣä baaŋ. Duŋdɛ ɣöö bɛ min go̱o̱rä lat. Kä bɛ min jakä jɛ kɛ jɛ lat. Ɛn ca lar kɔn wanɛ mɛ. Lut ni wä kä riet Kuɔth ci kɔn a ŋa̱c nɛnɛ tekɛ kɛ luɔt. Thilɛ mi dee ben raar thok Kuɔth. Ɛ cɛ min cupɛ lar Kuoth kɛ jɛ cɛ lɛt. Ce̱tkɛ tin ci kɔn kɛ kuɛn kä Baibol, lät Kuɔth diaal lät kɛ kɛ riet. Kä thilɛ mi la rɔ a thɔɔl Kɛ min ci Kuoth ɛ lar kɛ kui̱dɛ. Amäni tɔ̱ ni̱i̱p kɔn kɛ tɔ̱ wä nhiam. Cikɛ rɔɔdiɛn bi thɔl tin ci Kuoth kɛ lar tin kuɛn kɔn kɛ kä Baibol. Bikɛ wä gua̱thnikiɛn. Ɛ jɛn min bi kɔn rɔm kɛ wi̱dan. Ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ya, banɛ wee wä nhiam. Ŋa̱cä jɛ ɣöö nɛy ti ŋuan la raan tekɛ Baibol. Kä Baibol ci kɔn kɛ luäŋ kɛ kuën kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn kuɛnɛ. Banɛ wä kä cäŋ in jol kä juɔk. Min ca lar kä cäŋ in jol kä juɔk wanɛ mɛ. A gua̱a̱th, time. Te kɔn kɛ thaani ti lät kɛ naath. Kä mi ci raan thaadɛ bath. La tëëk mi bath ɛ bä. Kɛ min dee lat. Kä gua̱th ɣöö bi raan lɛt kɛ gua̱a̱th pek ɛmɛnɛ, pek gua̱th ɛmɛnɛ. Ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th kɔn. Ni kɛ lät ti lät kɛ jɛ. Cɛ gua̱a̱th lat in tuuk ɛ lat dee kɛ jɛ cɛ rialikä. Cɛ tuuk ni kɛ cäŋ in jol. Mɛmɛ cɛ lät kɛ diaal thuk ni̱n bäkɛl cɛ lɔ̱ŋ kɛ cäŋ kä bärɔwdiɛn. Thilɛ mi ci dueer kä kɛ ni̱n tɔ̱ kä thaaknikiɛn diaal. Cɛ kɛ la̱th piny. Ɛn ami ci Kuoth ɛ cak kɛ cɛtdɛ. Ben nyin kɛ dhil la̱th bä kɛ guir. Mi kuɛn kɔn min ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Rɛy tëëk mi ri kɔn thi̱nɛ. Banɛ moc kɛ gua̱a̱th bä mi banɛ kuɛnɛ. Kä nyin pua̱ny tin go̱o̱r kɔn kɛ. Banɛ kɛ moc kɛ gua̱th bä. Amäni tɔ̱ɔ̱c bɛ dhil tekɛ gua̱a̱th. Mi ci raan ɔ gaŋ gua̱a̱th mi tëë nyuur kä thi̱n. A thilɛ mi lätɛ. Lun bɛ puɔ̱nydɛ nööŋ diw bɛ nööŋ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Ci Kuoth gua̱a̱th in dee lät kɛ naath cɛ rialikä kɛ gua̱a̱th in dee lɔ̱ŋ kɛ naath. Ɣän min ci Kuoth ɛ lar wanɛ mɛ. Ɛ jɛn i̱ raan moc rɔ kɛ gua̱a̱th mi bi kuɛn Baibol. Cu bi ka̱n i̱ ɣöö bi di̱t ni lät pua̱ny tin go̱o̱k, lät pua̱ny tin go̱o̱r kɔn kɛ. Amäni Baibol bä tëëkɛ mi go̱o̱r ɛ puɔ̱nydu mi bɛ la̱t. Nyin yieekä tin go̱o̱r Kuoth kɛ kɛ kɛn kulɛ pi̱i̱th kɛ kɔn tɔ rɛy ŋäthkä. Mi canɛ thil gua̱a̱th kɛ Baibol kɛ kuendɛ. Amäni ŋa̱thdan bä cɛ bi pi̱i̱th. A banɛ buɔ̱m ce̱tkɛ ji̱ Kuɔth. Bi kɔn ni ti riath. Canɛ bi cuɔ̱ŋ a gɔaa nhiam Kuɔth. Bi Baibol dhil tekɛ gua̱a̱th mi kuɛn kɔn kɛ jɛ. Puɔ̱ny rɛwdɛ. Cuɛ kuɛn a yuäl yuäl. Ci mi thil luɔt. Kuɛn ɛ päl rɔ piny. Kä päl lɔcdu piny ɛmɛ ca̱ru. Ko bi min kuɛni bɛ kulɛ cop lɔcdu. Kuoth thia̱kɛ kɔn ko cɛ lar bɛ kɔn kam yiëë. Thilɛ mi dee cop lɔcdan kɔn kärɔ. Mi ci gɔ̱r kɔn kä lätdɛ Kuoth. Duŋni cɛ luɔ̱ɔ̱ni kɛ diaal cɛ kɛ lath kä Baibol. Duɔ̱ɔ̱p in banɛ jekɛ mi kɔn Baibol wä moc kɛ gua̱a̱th mi bi kɔn i̱ kuɛnɛ rɛy tëëkädan. Lut ni amäni min ci Kuoth rialikä bä bɛ tekɛ gua̱a̱th rɛy tëëkädan. Cuanɛ kuën kɛ pɛth. Mi tëëkɛ mi dhal ilo̱ŋ. Thiec Kuoth. Kɛ kui̱ kä ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ go̱r mi di̱i̱t kɛ Baibol. Kɛ ɣöö biɛ kuɛn ci ni kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth ɛ ka̱m naath kɛ jɛ. Ɛn Baibol mi thilɛ luɔt rɛy tëëk mi ti kɔn thi̱n kiɛ rɛy ŋäthkä, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee Kuoth ɛ lɛ ka̱m kɔn kɛ jɛ. Ɛn ɣöö banɛ kuɛn. Ɛn ɣöö mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɣöö banɛ dhil kuɛn rɛy tëëk mi ti kɔn thi̱n ɛ. Bi kɔn ɛ go̱r kɛ lo̱c kɔn ɛn ɣöö bi Kuoth lo̱c kɔn jakä go̱r Baibol ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ. Tëëkɛ buɔ̱kni ti dee kɔn kɛ kuɛn. Kɛn buɔ̱kni rɔ bäkɛ ka̱m kɔn kɛ gua̱a̱th bi benɛ. Banɛ kɛ ku kuɛn. Bä kuɛn bok kɛl in jɔak. Kɛn ɛ lat kɔn ɛmɛ. Bok in ca ka̱m kɔn. Kɛn cäŋ jol ɛmɛ. Ca wee bi kɔn ɛ dhil ka̱m, bi kɔn ɛ dhil moc kɛ gua̱a̱th. Kɛ gua̱a̱th kɛ Kuoth. Gua̱a̱th mi bi kɔn ruac kɛ jɛ. Kä bi kɔn riet kɛ bi kɔn kɛ kuɛn. Tin cɛ ka̱m kɔn kɛ banɛ kulɛ pi̱i̱th ɛ gɔaa. Rɛy maarkɛ mi go̱o̱r Kuoth mɛ bi maar kɛ kɔn kɛ jɛ. Kɛ mi thilɛ Baibol mi kuɛn kɔn ɛ maaran kɛ Kuoth. Bɛ tuil. Bɛ tuil kɛ ɣöö thilɛ mi jek yiëë Kuɔth ɛ kä ruac Kuɔth. Ɛn cuɔm ni rɔ kɛ ɣöö banɛ min ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Bi kɔn jek. Mi te ram mi te kɛ bok in cɔal i̱ Ka̱a̱th tin kuanykɛ kä Kritho. Di yɛ kuɛn kä pec 19. Dee ji̱ wä luäk kɛ min go̱o̱r kɔn ɛ i̱ dee kɔn liŋ kɛ kui̱dɛ. Ca wä mi kui̱ kuɛndan kɛ Baibol. Amäni min banɛ jek bä kä Kuoth bɛ kuɛ. Ɛŋu dee kɔn ɛ jek kä Kuoth ɔ? Ɛ Yecu kädɛ mi ci Yecu jɛ lar i̱ bɛ jɛ kä wi̱c mɔ. Duundɛ mi thilɛ Yecu kä ci tin diaal ti la nyin Kuɔth ci kɔn kɛ bi ŋäthi kɛ thuɔɔk kä ci kɔn kɛ bi guɔ̱ɔ̱r kä ci kɔn bi cieŋ nhiam Kuɔth kɛ ɣöö thilɛ kɛ gua̱a̱th rɛydan. Thiecdan ni dee kɔn thiec kɛ jɛ. Dee kɔn Kuoth moc kɛ gua̱a̱th i̱di rɛy tëëkädan kä ti kɔn kɛ lät ti ŋuan ti cuc kɔn kɛ kɛ. Min banɛ ŋa̱c kä jɛn thiec ɛmɛ. Di̱t ni min jɛ kɔn ɛ kä Kuoth kä min jɛ kɔn rɛy lätni kɔn. Kuoth mocɛ kɔn kɛ pual pua̱a̱ny rɛy lätni ti thiak thiaak ti ci kɔn kɛ dee luäŋ. A kɛl mi banɛ ŋa̱c mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Raan ŋäcɛ jɛ cakɛ Kuoth. Pual pua̱ny tekɛ jɛ kɛn tekɛ jɛ cikɛ nyin kɛ. Banɛ Kuoth dhil a thil lɔaac mi canɛ bak kɛ pual pua̱ny kiɛ canɛ buut kɛ pual pua̱ny. Muɔ̱cnɛ Kuoth kɛ gua̱a̱th. Bok ni tin bi kɔn kuën thi̱n. Banɛ kuën kä Jeremiah cio̱kä 29, bäth 13. Kɛnɛ Diit cio̱kä 37, bäth 4. Bi kɔn kuën thi̱n. Min go̱o̱r lɔc, min go̱o̱r dee kɔn go̱o̱r kɛ loc kɔn kɛ kui̱ Kuɔth. Ɣöö bi kɔn rɔ thop, bi kɔn rɔ luaar Kuoth kiɛ bi kɔn rɔ ka̱m Kuoth. Ɛ jɛn Diit cio̱kä 49, bäth 10. Banɛ rɔ dhil ka̱m Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ ɣöö banɛ time dan banɛ ka̱m Kuoth. Thilɛ bok mi ca ka̱m kɔn kɛ kui̱dɛ. Duŋ ca lar Yiëë Kuɔth ɛ jɛn mi luäk kɔn kɛ ɣöö bi ruaacni diaal tin ci Kuoth kɛ lat bikɛ cop lɔɔcdan. Bok in kuɛn kɔn ɛ kɛn cäŋ jɔl ɛmɛ ɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 15. Bäth 1 wä kä 8. Ɛ jɛn bok in banɛ kuɛn kɛ kui̱dɛ. Ciök 15, bäth 1 wä kä 8. Cɛ kɔn jiök nɛ ɛ ɣän jiath in thok. Kä Gua̱a̱r ɛ jɛn gua̱n pi̱thä. Jɛn mocɛ kar diaal tin kuiɛr kɛ dey. Jɛn wocɛ kar diaal tin ca dey kuiɛr. Kä thomɛ kar diaal tin kuiɛr kɛ dey ti tɔt. Kɛ ɣöö dee kɛ kuiɛr kɛ dey ti ŋuan. Ci kɔn ŋa̱c in ciök ɛmɛ wä ni kä bäth 8 ruacɛ kɛ kui̱ jiath. Ɛ Yecu ɛ jiath. Kä gua̱n ɛ jɛn gua̱n, kä jiath ɛ Yecu, kä gua̱n kakä ɛ jɛn Kuoth. Lun ɣöö kar diaal tin te puɔ̱ny jiath ca kä pa̱a̱r kɛ nɛy diaal tin ci tuɔm kä Kritho. Kɛ cak kɛn kä mi ci Kuoth rialikä mɛ. Kɔn diaal kɛl kɛl kɔn nɛy tin tekɛ ŋa̱th. Kɛ kɔn kar jiath ala kar Kritho Yecu. Mi ram mi ci dey kuiɛr. Lot lo̱o̱ cɛ bi te puɔ̱ny jiath. Mi tëëkɛ ram mi kuiɛr dey ti tɔt. Ba rialikä kɛ ɣöö bɛ dey ti ŋuan bɛ kɛ kuiɛr. Lot ni ɣöö lat Kuɔth ni mɔ mi cɛ rialikä. Rɛy tëëkädan. Kä bäth in diɔ̱ɔ̱k yɛn cɛ lar ni ca yɛ jakä gɔw. Kɛ ruac jɛ ci ɣän ɛ lat yɛ. Kɛ ruacni te lat Baibol kä ti. Kɛ kɛn tin bi gɔy tin go̱o̱r Kuoth kɛ rialikä rɛydan. Ciɛ li̱eŋdiɛn a thilɛ mi cär car kɔn kɛ kui̱diɛn. Mi cikɛ pɛn lɔcdan. Lot ni cikɛ bi tekɛ mi lät kɛnɛ. Ani mi cikɛ gua̱a̱th jek rɛy lo̱cni kɔn. Ɛn jiath jekɛ luaŋdɛ puɔ̱ny jiath in di̱i̱t. Kɛ ɣöö thil gua̱a̱th dee pi̱w jek thi̱n. Kä cɛ dey dee kuer kärɔadɛ. Ɛ mi̱eth ɛ kɛɛliw bi puɔ̱ny jiath. Amäni kɔn bä. Gɔy diaal tin bi kɔn kɛ jek rɛy ŋäthkä. Banɛ kɛ jek kä Kritho. Ko jɛn jiath tin ku kɔn la karkɛ. Bɛ kɔn kulɛ jakä wä dey kuiɛr. Kɛn in bi kɔn jakä kuiɛr kɛ dey. Ɣöö banɛ wi̱dan luɔc kä min ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth. I̱ bi kɔn ɛ kuɛn. Lot ni gua̱ndan ni Yecu Kritho kiɛ kɛndan ni Yecu Kritho. Jɛn jiath in tuɔm kɔn puɔ̱nydɛ. Kä mi ti kɔn rɛydɛ bi kɔn dhil kuer kɛ dey. Kä mi ci kɔn ti rɛydɛ thilɛ dɔw mi tɔt mi banɛ kuer. Banɛ ce̱tkɛ ŋɔp i̱ ci Yecu jɛ ban. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ tekɛ dey ti wee jek thi̱n. Kä cɛ wee jek ti lɔr kä ba. Cɛ la duɔ̱ɔ̱r. Cɛ rɔɔl. Amäni ram mi Christian ba. Mi cɛ thil duɔ̱ɔ̱r mi nɛn kɛ kɛ jɛ. Rɛy ŋäthkädɛ kɛ Kuoth. Bi yiëë Kuoth a la duɔ̱ɔ̱r wä yiëë kɛ Kuoth kɛ rɔ. Bi dhil rɔɔl thilɛ dey ti bi kui̱r. Ɛn ti ci Kuoth kɔn ka̱m. Cam mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn ɣöö bi kɔn dey tɔ dhil jek kä jɛ kɛ ŋa̱th kɛ kɔn. Luɔcnɛ wi̱dan kä Baibol. Ci kɔn bi thuk kuën bi raan ku kuën kɛ pek lɔaacdɛ. Min bɛ wä cuɔp kɛ jɛ ɛn wi̱ni mi Banɛ wä kä Monday. Monday min ca la̱r kɔn ca wee place. Ɛŋu dee place lot ɔ? Mɛ ca lar ɛ wanɛ mɛ. Ɛ ŋi̱i̱cdan mɛ. Place ŋäc kɔn dee kɔn lar yɛ gua̱c ciɛŋgä. Ciɛ gua̱a̱th mi ci rialikä kɛ kui̱ kä min ci Kuoth ɛ ka̱m i̱ bi la̱t. Ɛŋu ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɔ kɛ kui̱ gua̱th ɛmɛ? Min ci Kuoth ɛ lar kɛ ɣöö ɛ place. Lotdɛ ni gua̱a̱th mi di wä nyuur thi̱n. Mi thilɛ rual naath mi liŋi. Di min kuäär kä Baibol. Di yɛ jakä cup lɔɔcdu. A jɛn mi luɔtkɛ lot ni gua̱a̱thdu kärɔa mi bi Baibol dhil kuɛn thi̱n mi ci rual bi liŋ thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi ca̱ru naŋ, mi bi liŋ, mi bi ca̱ru lɛ luɔc thi̱n, bi min ci dee käp kɛ ca̱ru kiɛ kɛ lɔcdu bɛ jiɛɛn nyɔk. Ca wee bi kɔn dhil gua̱a̱th mi tekɛ päl piny mi bit na thi̱n mi thilɛ mi liŋi. Jɛn gua̱a̱th in bi go̱r mi go̱o̱ri jɛ bi ruac Kuɔth cop lɔcdu wä gɔaa. Buk in ca ka̱m kɔn wanɛ mɛ. I̱ dee kɔn ɛ kuɛn, dee kɔn ɛ jäkä Mak. Mak ciök 1 bäth 13. Mak ciök 1 bäth 13. No, bäth 35. Sorry. Kä Mak ciök 1 bäth 35. Cɛ kɔn jiök inɛ. Kä kɛ run waŋ ni po̱o̱tä. Cu Yecu ker kä cuɛ jiɛɛn wëë gua̱a̱th mi thil naath. Kä cuɛ la̱ŋ ɛn wi̱ni. Ɛn ɛmɛ mi ca lat ɛ Kuääran ni Yecu ɛ nöŋ kɔn thuk ti gɔw ti̱ti̱. Thuk ŋäthkä kɛn kä ti̱ti̱ ci Yecu kɛ nööŋ. Kä min lät ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ dhil la̱t kɛ ɣöö bɛ lua̱ŋ dhil jek mi bɛ tiam nyiŋ riäŋ. Tin ku cɛy tin kɛ li yuuth ala kin muni ko̱o̱r kiɛ yio̱w ko̱o̱r tin tɛɛr ko̱r kɛ nɛ Kuɔth kɛ jɛ. Ci Yecu mi ce̱tkɛ nɛmɛ lat. Ni bakä ɣɔaa go̱o̱r Kuoth ɛ ɛn ɣöö bi kɔn rɔ ka̱m mua̱a̱l nhiamdɛ kiɛ bi kɔn ɛ läŋ banɛ rɔ gum. Kä läŋdan kɛ Kuoth ɛmɔ ciɛ baŋ. Ciɛ gua̱a̱r ruɔ̱n waŋ kärɔa. Amäni gua̱a̱r ca̱ŋ da̱a̱r bä kiɛ buɔ̱kɛ ca̱ŋ. Amäni gua̱a̱r thiaŋ mi ciɛ gua̱a̱r ci kɔn wä thi̱n tha̱a̱ŋ kui̱ny ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Di mua̱a̱l ku yath piny kiɛ di Kuoth läŋ. Kɔn a ŋa̱c Daniel la läŋ kä diɔ̱ɔ̱k kɛ cäŋ kɛl. Ɛŋu go̱o̱r ɛmɔ? Go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r mi bɛ ŋa̱c kä ruac Kuɔth in kuɛɛni. Ku go̱o̱r jɛ maarɛ kɛnɛ Kuoth bɛ piith. Cɛ bia maar mi duundɛ wä kɛ dek kiɛ duundɛ tuil. Ko̱mi kɛ kɔn Kuricini ti ci Baibol kuɛn kä ci kɔn riet kɛ liŋ. Bi kɔn ce̱tkɛ gaat ti cäkni. Ti bi cop gua̱a̱th pi̱eth in ŋa̱ckɛ nɛy diaal in la na rɛth thi̱n. Ɛn ni ci Kuoth kɔn ka̱m ruaacni ti̱ti̱. Kɛ ɣöö bikɛ kɔn pith rɛy teekä ŋäth kä mi ti kɔn thi̱n. Pi̱th ni Yieekä ɛ jɛn min go̱o̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn rɛy teekä nɛmɛ. Bok in dɔ̱ŋ in ca ka̱m kɔn tëëkɛ bokni ti ca la̱th dɛɛr ɛ wanɛ mɛ. Go̱o̱r kɔn nhiam Kuɔth. Kä mi go̱o̱r kɔn nhiam Kuɔth, lot in lo̱o̱ tëëkɛ mi nhɔk Kuoth ɛ bɛ ka̱m kɔn. Kɔn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ ma nhiamdɛ. Tëëkɛ mi ti jɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r kɔn ɛ kä Kuoth rɛy ŋäthkä. Ci kɔn mi ci tuɔɔk kä jaak. Mi cikɛ rɔ luɔc nhiam Kuɔth ci kɔn ɛ ŋa̱c. Kä ci kɛn ɛ ben jek. Ya di kuën kä jɛn diit cio̱kä 27 bɛth 8. Dee kɔn luäk kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Bokdan banɛ kuën thi̱n, banɛ kuën kä Kuɛɛni Nhiam, cio̱kä 16 bɛth 11. Kuɛɛni Nhiam. Ya kɔr kua̱r i̱ yɔɔ, kua̱r mi rɛwdɛ. Kua̱r mi rɛwdɛ jɛn banɛ ŋa̱t inɔ mi wä jek thi̱n ɔ. Cio̱kä 16, bɛth 11. Cɛ lar inɛ, go̱o̱rɛ Kuoth Nhial kɛnɛ buɔ̱mdɛ, kä go̱o̱rɛ jɛ a thil pek. Ya thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn a go̱r kä Kuoth mi dee thil luɔt. Kɛ ɣöö ruaacni ti kuɛn kɔn kɛ ti kɛ nyin Kuɔth. Cikɛ nyin kɔn. Kɛ kɛn tin go̱o̱r Kuoth kɛ bi kɔn kulɛ pi̱i̱th kɛ kɛ. Mi ci Kuoth a lar i̱ go̱o̱r kɔn Kuoth Nhial kɛnɛ buɔ̱mdɛ. Kä banɛ jɛ go̱o̱r thil pek. Duundu ci mi banɛ go̱o̱r in walɛ i̱ runi canɛ päl. Pek tëëkä du kɛnɛ pek tëëkä ta. Ɛ jɛn banɛ go̱o̱r mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Duundu ciɛ lan mi bec bec. Ko mi duŋdan kuën. Ko banɛ nɔmɔ banɛ jek. Kɛn thuk Kuɔth ti gɔw ti ca ka̱m kɔn ti. Kɛ ti go̱o̱r kɔn go̱o̱r bi kɔn kuën. Kä banɛ laŋ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee ben baaŋ mi banɛ jek. Ci Yecu jɛ lar ni laŋ kɛnɛ thɛk mi̱thni. Mi canɛ ti̱ti̱ guiɛ jɔ̱ɔ̱r. A ci kɔn kɛ bi la̱t. Mɛni nin guic Kuoth ɛ dee ka̱m kɔn bä. Cɛ bi guic ce̱tkɛ mi tekɛ luɔt mi go̱o̱r kɔn ɛ. Go̱o̱r jɛ banɛ cɛr kɔn la thi̱n kɛn ti jɛ ka̱m kɔn ti in Kuoth. Ɛn ni cuɔm ni rɔ. Kɛ ɣöö ban ti ce̱tkɛn ti̱ti̱. Guɔ̱ŋ ni rɔ cop ni Yecu Kritho. Kɛ ɣöö banɛ te ŋäc kɛ tin diaal kiɛ bɛ kɔn ka̱m ni min gɔaa ni jɛn kɛ gua̱th kä tin ci rɔ lot kɛ kɔn. Wër kuäni kä Luk cio̱kä 10 bɛth 39 wä kä 42. Bi wä jek banɛ wä kä diɔ̱ɔ̱nini. Diɔ̱ɔ̱ni ca wee Deep Bible Study. Lɔ ni wä kuɛn mi di̱i̱t kɛ Baibol. Mi canɛ Baibol la nhiam. A ɣöö bi kɔn ca̱r an la thi̱n. Ci bi kɔn tok kɛ pal. Bi kɔn tok kɛ pal. Kɛ ɣöö bi Kuoth kɔn kulɛ ka̱m min cɛ rialikä. Kɛ ɣöö laŋ ce̱tkɛ mi ruacni kɔn kɛ Kuoth. Ci kɔn bi tok ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱r mi lät kɔn duŋdan kiɛ kuɛn kɔn warɛgani kɔn tin gɔ̱r kɔn kɛ kärɔ̱. Bi kɔn a ŋa̱c ciɛ mi bä kä Kuoth kɛ kui̱dan. Bi ram mi ci jek kä warɛga mi ce̱tkɛ nɔmɔ dhil thiec. Kɛ ɣöö bɛ jakä cop lo̱o̱cdu. Bi kɔn pal mi lɛp kɔn ruacni Kuɔth. Kɛ gua̱a̱th ɛn canɛ rialikä. Mi wä raan kuën kä Gam in Di̱i̱t. Kä page 549 a wä kä 600. Tëëkɛ ti banɛ jek thi̱n. Ti ca gua̱a̱th thi̱n i̱ nyimandan. A ɣöö banɛ tin dee cär kɔn naŋ. Banɛ rɔ woc thieekädiɛn. Kä mi canɛ Baibol ka̱n. Ala jɛn min bi te rɛy cärkädan. Bi gua̱n tɛ̈ran bɛ rɔ bar. Cɛ bi thieekä kɔn. Kɛ ɣöö kɛn riey diaal ti bä kä Kuoth ti dualä kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn yio̱w ko̱o̱t ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Ti ba däk gua̱thkɛ tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m rɛy lo̱cni kɔn kɛnɛ cär kɔn. Amäni cieŋ tin ca kɔn yiɛn. Ɛn kuɛn a Baibol. Bi Yiëë Kuɔth rɛl rɔ. Ba bo̱o̱thdan. Kä bɛ kɔn luäk kä tin diaal tin tiam kɔn. Mi rɛwdɛ ɛ kuën kɛnɛ gɔ̱r. Mi kuɛn i̱ Baibol teni kɛ pec kɛnɛ galam. Kɛ ɣöö mɛ ci cop lɔɔcdu mɔ bi gɔ̱a̱r piny kɛn ciök mɔ kɛnɛ bɛth mɔ. Bi luɔt ɛ go̱r ɛ gɔaa kä buɔ̱kni tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö Baibol lat rɔ kärɔa. Luäk kɛ kɔn inɔ ce̱tkɛ mi ci kɔn ɛ liŋ mɔ. Baibol in bi kɔn kuɛn wanɛ mɛ dee kɔn kuɛn kä Diit ciök 119. Bäth 15 kɛnɛ 16. Kä min ci Kuoth ɛ lar a ɣöö dee Kuoth, dee kɔn cieŋ Kuoth nyath. Kä dee kɔn ŋuɔ̱t kɛ nhɔk. Kɛnɛ rieetkɛ. Ci kɔn kɛ dee pa̱r wec. Jɛ mi lat bok mɔ jɛ. Ca kan ni ŋua̱a̱ duŋ ti̱i̱t mɔ. Kɛ ɣöö bɛ cop lɔcdan. Ya min diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä kɛn ti̱ti̱. Ɛ nyuak. A ɣöö di min ci ŋa̱c dee yɛ nyuak kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Mi tëë mi canɛ ŋa̱c kä Baibol mi la thuɔ̱k. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ci kɔn a ŋa̱c kä Baibol lɔ kä Kuoth. Ciɛ mi bi kɔn biɛt kɛ jɛ. Mi banɛ nyuak kɛ nɛy diaal tin kɔ̱ŋ. Mi ci kɔn ɛ dee nyuak kɛn i̱ diaal nin kɔŋ. Lot ni ɣöö jɔc i̱ ci mi thil mi can a ŋa̱c ɛ gɔaa kä Baibol. Ko̱ Baibol in täämɛ cɛ tekɛ dup ti ŋuan. Lot ni ɣöö mi cɛ tekɛ dup ti ŋuan. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ duɔ̱ɔ̱l ti ŋuan ti ca yiath piny. A naath. Lot ni ɣöö tëëkɛ dup ti gööl ti liɛŋ kɛ Baibol kɛ kɛ. Lot ni ɣöö Baibol ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn a bok dee mi bäkɛ jɛ. Dee kɔn a ka̱n ce̱tkɛ Jona, Mak kɛ Philippians. Kɛ warɛga Jɔn. Dɔ̱ŋ di rɔ moc kɛ bok kɛl mi di yɛn ɛ kuɛn yɛn a raan. Kä mi ci luɔt ɛ wä lɔɔcdu kɛ ɣöö ciɛ kuɛn ci kɛ kuɛn ŋɛn buɔk ni tɔ̱tɔ̱. Ya di ram mɔ jakä te mi ŋäcɛ kɛ kui̱ kä tin ca lat kä buɔk ni tɔ̱tɔ̱. Rɛy tëëkädan bi kɔn ŋa̱c thuɔ̱k kɛ kɛl. Ci mɔ Kuoth ɛ kɛl ɔ. Thilɛ thuɔ̱k da̱ŋ rɛw. Thuɔ̱k nath kɛnɛ thuɔ̱k Kuɔth cikɛ wä kɛɛl. Thuɔ̱k in go̱o̱r Kuoth ɛ kɛnɛ i̱ diaal tin ca ŋa̱th ca Kuoth ŋa̱th. Bi dhil göl kɛnɛ thuɔ̱k nath tin ŋäc kɛn kɛ rɛy tëëkädiɛn. Kä ti ci kɔn kɛ liŋ ti wanɛ mɛ. Tëëkɛ ti ca luay thi̱n wanɛ mɛ kɛnɛ ni kä kɛl wä ni kä bärɔw. Bi ram mi tekɛ bok bɛ kɛ wä kuɛn. A piɛth in piɛth kɛ naath tin ji̱ Kuɔth. Rɛy puth kä baaŋ kiɛ rɛy päl dueer in nhök kä Kuɔth baaŋ. Canɛ bi met peace. Mi thilɛ riet Kuɔth, mi thilɛ riet Kuɔth gua̱a̱th rɛydan. Banɛ peace. A ci riet Kuɔth tekɛ gua̱a̱th rɛydan. Bok in bi kɔn kuɛn, bi kɔn kuɛn kä Diit. Diit ciök kä 100. 106:9. Bäth 105. A bok mi ŋäc kɔn diaalɛ. A jɛn ruacdu ɛ lämbär kä buay copnikä. Ɛ riet cuɔm kä mi gɔaa kɛ kui̱dan. Ɛn Baibol ɛ ca ka̱m kɔnɛ. A buay kɛnɛ i̱ diaal ti kui̱ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee coth kɛ kɛ. Ɛn rɛy gɔaa mɛ. Tëëkɛ gua̱a̱th mi buth, bi muth rɔɔdɛ tok bä. Muth yieekä mi bi ben. La bɛc bɛɛc bi ti la raan a ga̱a̱c kɛ mɔ tuɔɔk kɛ ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Ce̱tkɛ mëë cikɛ tuɔɔk kä Job cɛ ruac ca̱a̱r. Guicɛ jɛ mi ci Kuoth ben kä jɛ. Dee Kuoth thiec i̱ ŋu cɛ dui̱r ɔ mɛ ji̱ kä riɛk ti̱ti̱ ɔ. Ci kɔn tek kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ cuŋni. Tek kɔn kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn moc kɛ gua̱a̱th mi bi tekɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä tëëkɛ gua̱a̱th mi bi kɔn tɛth niɛn kɛ jɛ. A cap Kuɔth in nɔmɔ kɛɛliw. Kä bɛ tekɛ naath bä Ti bi Kuoth kɛ jakä nɛn kɛ ben Yecu ɛ tëkɛ. Ti ca lia̱a̱ bi nɛn. Kä ba tha̱a̱ŋ nath näk ce̱tkɛ ni ti ca näk. Ji̱ kɔaar Yecu. Amäni dual dual tëë bärɔw. Gua̱a̱th ëë ca kɛ dhiec thi̱n kɛ ka̱p kua̱riɛn. Cikɛ ben ŋɛ̈ny ci kɛn nhɔk ba kɛ pa̱a̱t jaath. Ɣän dämaari ni̱n dee ti kɔn thi̱n ni kɛ ni̱n bɛc bɛc. Dämaari kä nyiamaari. Cuɔm nɛ rɔ. Kɛ kɛ riet ti gɔw ti̱ti̱. Cuɔm ni Kuoth lɛɛr. Kɛ gɔy kɛ diaal kɛ ɣöö banɛ wi̱cdan luɔc kä Baibol. Tin ci kɔn ruac kɛ kui̱diɛn kä gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱. A gua̱a̱th in dee raan Baibol kuɛn kɛ jɛ. A ɣöö di kuɛn gua̱a̱du. Mi thilɛ mi bi ca̱ru lɛ ka̱n. Bi wi̱cdu luɔc kä mi läti. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɣöö bi Baibol dhil kuɛn ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ bi wi̱cdu luɔc kä Baibol. Kɛ kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tin ruac kɔn kɛ kui̱diɛn ɛn walɛ. Cuɔm ni rɔ kɛ li̱eŋdiɛn. Mi kuɛn kɔn Baibol banɛ tuk kɛ pal. Banɛ kuɛn kä gɔ̱r kɔn min gɔaa can jek thi̱n min ji̱ cop lɔcdan. Kä banɛ nyuak nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛn in can a ŋa̱c kä Baibol. Bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Kui̱cni ɣɔaa tin te yɛn thi̱n kɛ li̱eŋ kä ti̱ti̱. Banɛ laŋ. Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Kuäär, cakɔ ben nhiamdu kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ te gɔw te ci ka̱m kɛ tik kɛ cäŋ kɛ li̱eŋda kɛ kɛ. Kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ti ti Kuäär tin ci ka̱m kɔ. Jakni kɔ kä luɔc kɛ wi̱cdu kä ruaacniku. Moc kɛ kɛ ɣöö bakɛ nyuur gua̱a̱th kuäär nɛy kɛ thi̱n gua̱a̱th mi thilɛ mi bi cär kɔ naŋ. Kä jakni kɔ kä kuäär nɛy Baibol, ɣöö bakɛ cär kɔ diaal la thi̱n di̱t kiɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi ci nɛy ɛ bi kuɛn. Bakɔ gua̱a̱th in kui̱c ni ɛ min wä nɛy thi̱n kui̱c. Kɛ ɣöö cɛ thia̱a̱ŋ kɛ muth. Ni ruaacniku bi ku la lämbärɔ cupni, bi ka buay cupnikɔ. Kä bi ka lämbär dupnikɔ. Ɛn kui̱dä teni kɛɛl kɛ nɛɛku diaal ti liɛŋ tɔ gua̱thni diaal ti gööl. Kä ji̱ kɛ puɔ̱thdu kä kɛ guɔ̱ɔ̱rkɛ ɣöö bikɛ Baibol ruaacniku ti̱ti̱ bi kɛn kɛ liŋ. Kɛ ɣöö bi puɔ̱th kä baaŋdu bɛ wä kɛ mi rɛɛ bɛ rɔ. Kä bɛ kɔ jakä cuŋ bum rɛy ri̱kni ti bee ti. Ci nɛy ka̱m liak Kuäär kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny. Kɛ tin diaal tin yic kɛ kɔ. Ɛn rɛy gɔaa mɛ ca kɛ la̱th tetkädu. Ku ji̱n la luääk damɔ kä ga̱ŋ la. Rɛyda Kuäär kä bakɛ te rɛydu. Thiec nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Alo?